Umma, Juzur al-Qamar. Mwanama mkomori. Wadja manga. Sontsi pia ngasi Farantsa. Beshe unu lio, wo paro Ngazidja. Shaka notsa visa yenda Paris, mimi kusema. Yadja hula, amba hula hao maskini wa hadalia. Haindru shitosha, mana pvo rahisi sa. Sha mwanama wadja manga. Wakati waka uroha Ngazidja udje, au Ndzuwani, au Mwali, au Maore, ukana mwandzani wa humo mndani. Au mo mdjini, au hirimu ndzima, au beya dzima, au shama idzima, au bavu dzima. Almuradi kula ukosa idzima, harumwa izo zontsi pia. Mwandzani waho ola, labda ni saa yahenda, yalawa ndze yadja, yukantsi ntsini mwa mri, au akantsi dju mwa bwe, akantsi pvanu. Wewe uroha udja hunu. Udja utsahe mali, nguna djele wihundre kamwe. Na nono, nguna djele wandru waredjei wa nono waroha wadja. Sha ajabu ndzima. Eka wewe uroha hunu hwende, ola mwananyi wa mdatsi hula. Itsike pvo wahenda ngawe sawa naye, baba udjitsa maskini. Randzi waka uroha haya urentse distance ila hata uwaswili hunu. Weredjei wala nge sawa nao kudja mzidi mba ndrongo hata. No mzidi tsi nde salaire, mana iyo mafitsi. Ngapvo watsofanya hazi no walipvwa walo chômage. Awatsa mahundzi mandrwadji afungu ya ndrabo yi, uno ya hundra na maelfu. Kamane shidjohoza, leka ola, wa mndantsi pvo bwe djuba la madoko bangazoni, nawe naye. Uroha randzi hula hata udja hunu, oredjei ngawe sawa naye, ngandzo ke tafauti naye. Ukena mapesa naye, udjuwe dini hanaye, udjuwe dunia hanaye, uke mstaarabu hanaye, udjulwa ni wandru hanaye, udjuwe wandru hanaye. Mana wala humrantsi hula, ni udja hula. Eka pvo wewe, weredjei, ngawe heli la wiyo nawe naye, kudjazidi hata. Wanazioni wa dini hunu, kunendesa. Wanazioni wa dunia hunu, kunendesa. Ngapvo isomo hau hunu, kunendesa. Ngapvo namna wandru waenshio, kunendesa. Sha ngawe namna ila wiyo hama ndaye. Apvo safari ya pvili uhenda. Yaini. Wangalie ntsi ndawe ndzima. Wambia mula ho bo mwanama. Be heli nahenda, nawe ulo pvanu, apvo nga sawa. Tsa ntsi ndawe ndzima. Uyambe wema. Ntsu ila, tsende, tsizungulia hata horedjei, kairi we ulo pvanu hanami. Apvo nge mula ho bo mwanama kamtsudjo ke safari na mdjo redjei. Almuradi, eka ndja redjei, apvo kapvatsi hasara. Mana pvo hasara ndo katsi tsalaula, pvanu ngawe pvanu, sha katsina tafauti tsuwayi. Yo kauli ya mwanadamu. Ulaula udja hunu. Mndru safiri, ye hundra ndrongo zindji. Ye udjifundisa. Ye usoma. Eka una mbwa mwanamshe, mwanamme kandja pvani, unu mndru ndo ndjiya kidharura. Kudja pvwa sheo, tsorengeze zaho. Hata eka uredjei mahala wandru walio basi. Entswa ndo hele ya usi undjiye ufanye zaho basi. Sha utsifumbe. Lazima haina ndrongo. Yo namna wenshi no mwana adamu. Yo namna yo pia. Yo namna yo fua. Yo namna yo pasi. Sha, pvo waroho pvondze, pvala uroha uone zindji. Ushinde wola wa mbatsi wola. Wamba. Ufikiria la masafa, ila distance. Yarandzi Komori hata udje waswili hunu. Wapvira miri, wapvira bahari, wapvira ulanga ula, wapvira milima. Wambe alhamdulillahi rabbil alamin. Sheke heli djeko ula hunu ngodjo redjei hula. Apvo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hata. Naka mndru ko baisha ambia, yo madjitsi mbo tadjuma kwe. Sha urohe uno ena. Ili yambe ka ewa, eka mndru ngwashi mndru fanya, eka mndru ngwashi. Ndola umratsi ula. Ula nasa. Basi yende ile maswahaba wa Mtrume wakaya, swallallahu alayhi wasallam. Maswahaba wa Mtrume wakaroha Makka, wende Madina, wende wahundre développement iyo. Mana sha ka watowa Makka indi ndo ka Usilamu, kudjakana wakati, wala warihiziwa warumishiha he makafiri wakaula. Apvo nge, esha ka ukapva nini? Mnyezi Mungu hawatsungula mahala. Eze nyandzo za, hawapveha Madinatul Munawwara, wende wapange daula ya kiislamu. Wandru waliso panga pvala, iki maesha, haina mndru, eka mndru nge msafara, au nge udje nini, kaba, ndrongoo ikao mndru kadjifundisazo, ili zidje zimfayi, usiku, wa harumwa, emaesha. إن الله, hakika Mnyezi Mungu, لا يغفر, kana usamihi, أن يشرك به, ufananiswa na hindru, au yalinzaniswa na hindru. ويغفر ما دون ذلك, ye usamihi zilo ntsini mwa izo, mndru hebi, fanya zina, fanya nganya. ومن يشرك بالله, haina mndru ikao harenge Mungu amfananisa na hindru, فقد ضل, apvo hapotea, ضلالا, upotevu, بعيدا, wa hule. لعنه الله. إن يدعون, umbi apvo. إن يدعون من دونه, kwatsuomba Mungu, itso Mnyezi Mungu, إلا إناثا, bali maswanamu, ikao maswanamu yao, hama ndeheli yahambwa, إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. Wanala maswanamu, wandru wenda warenga wehantsi, yanu maume, yanu mashe, yanu wafaume, wanu warumwa, wanu wadjuwa, wanu wamvua, wawontsi pia أوثانا, ne maswanamu, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, وإن يدعون, kwatsuomba إلا شيطانا, ila shetwani, مريدا, ikao Mnyezi Mungu hamdumbiza harumwa rehema yahe, لعنه الله, Mnyezi Mungu hamtowa harumwa rehema yahe. وقال, hamba shetwani, لأتخذن, ngamlapvo hawe bo Mnyezi Mungu, ngamdjorenga من عبادك, harumwa eziumbe zaho wao, نصيبا مفروضا, ngamina funvu langu ndjo urenga, wandru wao tsina tsu wapvulilia djau basi, ngapvo pvangu ntswenda nandje mndroni pvangu, wami tse bada tsapviziwa, ngamdjorenga wandru wakena wonami, harumwa mndro wa jahannam. ولأضلنهم, ngamuulapviyo ka ngamdjo wapoteza. ولأمنينهم, na ngamuulapviyo bo Mnyezi Mungu ka ngamdjo watra tamaa yao ka zinu ngazidjo udjipviza, zinu ngazidjo udjipviza hata wandunge. ولآمرنهم, ngamuniko tamaa muulapviyo tsena ka ngamdjo wamrisha, فليبتكن, wadjo pasua, آذان الأنعام, emashishiyo yahezi nyama, wadunge ze alama zangu zila utsuza ndza wewe, bo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mana upasua emashishiyo yahezi nyama, zila alama za Bahira na Saiba, na zila ngamia, zakahantsiwa Maka, yaoka inu kepashilwa, inu keliwa, inu mwanamshe kasuwa, inu ye mwana kaliwa, inu djau na djau, وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء. Eka ndzima pvala ifu pinda wotso tsanganya wa ili pia. Halafu, yo mengoni mwa ze alama za pewu, izo ndo udja mwa ze hazi dja. ولآمرنهم, ngamdjo wamrisha, فليغيرن, wadjo hauwa خلق الله, le bumbwa Mnyezi Mungu yawafanyia. Ele bumbwa ndali, ndo uka ze nyile zao namna fulani, ngwendo urenge ukaza gora, au urenge nyile, ukaza ili utsikena le bumbwa lao. Le bumbwa ndali, leze ndazi, uka mndru ngwendo wazisihuwa zila ndazi haramu. Au ze nyile ho zisi, manyo ho yasiwa ke matsala dja haramu. Almuradi yende, فليغيرن, ngwadjo hauwa خلق الله, le bumbwa la Mnyezi Mungu Subhanahu. Iyo pia haramu. Wanaume wadjifanya wanawashe, wanawashe wadjifanya wanaume. Izo pia hazi za shetwani, yarenga miadi yatsende wayeshe, harumwa mndro wa jahannam sha yapare wana. ومن يتخذ الشيطان, haina mndru ikao mrenge shetwani hamfanya وليا, ka nde mwinyi utawala ze ndrongoo zahe, haina adjo mpara ngwendo, من دون الله, pvatsina Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فقد خسر, apvo hakika Hadisa khusrana mbitso mubinan wa dhahir, ikao yeye, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudomtria harumwa ya adhabu ya mdro jana. Ulaika, hakika wa. Yaiduhum, shetwani, nguwaniko miadi. Yaiduhum, ye uwanika miadi shetwani. Keka mfanya zinu ngodjo ona ladha fulani, uliwa namna fulani. Wa yumannihim, na uwanika tamaa, kazinu emali waho ndrongo fulani. Wama yaiduhumu shaitan, katsuwanika maagizo shetwani ka ngamdjo mfanyiani, illa ghurura, badi uhadazi basi. Ulaika, wawo, wadungwe za shetwani, nizo yeye yawambia. Ma'wahum, emaredjei yahawo, jahannam, be mdro wa jahannam, wala yajiduna, wala kwana uhundra, anha, no mdro uwo, mahiswa, pvahanu wadjo vuka. Kapvatsi pvahanu, malja, ya pvahanu ikao ngwadjo tawa, washinde Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawahifadhi, wallahu a'lam.